Hallelujah, hallelujah, a thiang i ṭihzah upat a tlakmi ka Pa. Bawipa ni thaizing ah Bawipa ni thar ah dam tein Bawipa na kan thawh i nunnak na kan pek ding caah ka Pa kan i lung na min thiang in thangṭhat. Bawipa nihin ah Bawipa mi tampi cu phak an duh nain Bawipa an phan kho lo. Bawipa nangmah nih na kan zaangfah ruangah a si. Nihin ni ah Bawipa na fapa, Bawipa kawi cung siseh, Bawipa na fapa lung siseh ka Pa. Nihin ni ah ka Pa hi ka kan ṭhit tikah Bawipa na bia ruangah a si i Bawipa na bia theih dingah Bawipa kan timhlamh tikah Bawipa kei ka bia cu minung fimnak nih chuah khawh a si lo na timi Bawipa minung fimnak na bia chim ahcun Bawipa a hmual a lo lak tiah Paul nih a ti bantukin ka Pa na bia a nungmi minung fimnak nih kan chim khawh lomi hi ka Pa nihin ah ka Pa kan chim cang lai caah Thiang Thlarau Pathian bia phuangtu ding ah nangmah kan in sawm i Thiang Thlarau nangmah nih nihin ni ah kan caah herhmi bia kan fianh law na Fapa nih a fian khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nangmah lila kan lakah rian rung ṭuan ko tiah nihin kan hman hnga dingmi kan caan vialte kan nunnak vialte hi Pa sunparnak ding caah kan sersiam ko tiah thihnak thoṭhan Nazareth Jesuh khuatawng bochan in lunglawm te thla kan cam kan biakmi Pathian. Amen. Le Bible ca I Pathian nih minung a kan ser tikah hin zeicahdah a kan ser timi kha pakhatnak kan theih hau. Cucu Pathian nih minung a kan ser tikah zeicahdah a kan ser tiah na ruah? Amah zum dingah. Amah duhnak tuah dingah. I Phungthluk bia a ngan 12 ahcun keimah nih ka rel lai maw? Phungthluk a ngan 12 a hme 13nak ah hitin a ti. Hi thil vialte hnu ah hin chim awk pakhat lawng a um rih a ti. Pathian kha ṭih law a nawlbia kha zul. Si lo maw? Pathian kha pakhatnak zei a ti? Ṭih law a nawlbia kha zul. Cun Zeidah ti cun zeicahtiah minung cu a ti kha zeicahdah minung a ser timi kha mu zeicah tiah cun minung cu hi nawlbia hna zumh awk a ti lo hi nawlbia hna tuah awk caah hin pei rak ser a si cu a ti. Cucaah cun Pathian nih minung a sernak a ruang cu amah duhnak tuah dingah a kan ser timi kha a fiang. Si ko lo maw? Kanmah duh ning in tuah dingah Pathian nih a kan ser lo. Kan duh ding poah nung ding zong Bawipa nih a kan ser lo. Cucun amah duhnak tuah dingah Pathian nih minung a kan ser caah minung i vawleicung kan ni chuah hnawhchanmi cu pawcawmnak ding caah a si lo. Pawcawmnak ding caah chawva kawl ding zong vawleicung kan ra lo. Vawleicung ah sawan nei i ca rian kan ṭuan lo cun zeitindah kan nun lai ti minung nih ruah awk ngaingai um. A si lo. Minung hi vawleicung ah pawcawmnak dingah Pathian nih a kan ser lo. Zeicah zeitindah kan hmuh ti ahcun Matthai chungah khan kan hmu. Matthai cauk kha vun kau hmanh. Biakam Thar lei ah khan ti le khan vun luanh deuh law Biakam Thar ah khan Matthai ah vun kau law a ngan paruknak kha vun zoh hmanh. Lai ca hi ṭha tein na rel kho maw pa lung? Ṭha tein na rel kho deuh lo tiah. A ngan paruknak kha vun zoh hmanh u. Efesa kawhmi si Efesa khat Matthai cu hram deuh kha vun kiar thluahmah. Catlap number paritnak hrawng ah khan ai kal hlat lo. Biakam thar le khan hika hi kan thluahmah ko hram Hika hi te mah hi ai hrimi hi vun i lak law hika Matthai na dal nu biakam thar le khan te Matthai 24 si cang te Matthai 25 si te Matthai kan den le Kha ka han der. Ka hin kam hlun kai kam thar te ko. Matthai ka paruk ma ka angan paruk kha van kau man. Matthai angan paruk. Na hmu maw? A hme 24 nak kha na hmuh te. 25 nak kha na hmu maw? A hme 25 nak kha na hmu maw? 25 nak ma. 25 nak. A ngan paruk a hme 25 nak kha. Hi 25 nak na hmuh te. Kha zohhmanh ṭha tein na rel thil ko ma la ca. Si kha cucaah cun kha rel tuah seh. Cucaah cun nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kong ah le nan pum ca i nan herhmi. Hnipuan kong ah lungrethei awlokchong in va um hlah u, ka ti hna. A ngaingai ti ahcun nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun puan zong hi pum zong hi pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? A ti kha. Zeitindah a ti ti cun minung hi Pathian nih a ser tikah minung hi nunnak hi le puan kongah khan ee ti nan lungre thei hlah law ti. Zeicah ti cun minung kan nun hnawhchanmi hi mi tampi cu pawcawmnak tiang ruat selaw maw rawl caah cun sau in fashion kong buai selaw maw zeidah kan i hruk lai ti lawng te minung vialte nih an buai dih tu ahhin nu nu pa pa zeidah kan ei le kan i hruk lai tiah hnipuan nak in buai hlah hnipuan nak in nan pum kha a sunglawi deuh a ti. Zeitindah zeicahtiah ti zong hmanh khat le kha a hme 31 nak ah van zoh hmanh. 31 nak kan hmuh te. A hme 31 nak kha cucaah na hmuh ko te kha rel hmanh u sih. Cucaah khuazei in dah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai, tiin lungrethei in um hlah u kha. Ei le din kong fel ei kong lungrethei in um hlah u ti si ko lo maw? Kha 32 nak kha zoh tang deuh te kha hi hna cu kha rel hmanh. Hi hna cu hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpi zungzalmi pei an si cu kha. Hi thil hna cu aho nih dah an lungre an i theihpi ti? Pathian a bia lomi hna nih a ti si ko lo maw? Kha cucaah cun minung hi vawlei caah khin ei le din kong ah rian an ṭuan tak ko si ko lo maw? Cun an hnipuan caah rian an ṭuan tak ko sinain cuti a tuahmi cu ho pawl dah an si ti cun vawlei mi hna ti si ko lo maw? Hi lawki ta Pathian a zum lomi hna caah cun a dik ah cu phaisa kawl lo zeidah kan ei lai si ko lo maw? Phaisa kawl lo zeidah kan ei lai? Kha rian kan ṭuan zeitindah kan paw cawm lai kan chung zeitindah kan cawm hna lai? Cun hnipuan cu kan kawl lo zeitindah kan hmuh lai? Hnipuan kong ah buai tuk cu nang le kei hi ka thei lo kei cu ka buai bal lo hnipuan zei ruang cun Bawipa nih ka ngakchia tuk in kum 14 ka si lo khin fak tuk in biatak a ka pemhter cang tikah hnipuan kong ah fet ai kong ka buai bal lo. E atu midang nih cun hi kong hin an buai peng. Thaizing ah hin fashion va zoh le ṭham sung kai wang va zoh i zeidah kaa hruk lai ti peng. Vum ko seh nu tampi cu zarhpini zing i zeidah kaa hruk lai ti kong hrim ah khin an lungre nih theih ngai an buai ngai biapi ngai khin an ruat. Mah kha vawleicung mi vialte Satan nih a hlenmi hna lawng si zapi te. Nain Jesuh nih cun a ti lo. Zeitindah kan ei lai? Sawan nih ka ter cu te sawan nih pawcawmnak le hruk ei kong ah hin minung hi nan hmun hnawh chinmi si lo ee ti. Hi kong hi buai hlah u. Zeidah hi kong hi cu zumlotu hna nih an buaipimi si ee ti. Rian kong le pawcawmnak kong le ti zeitindah kan um lai. Cucaah cun atu ah biatak thawngṭha a rat tikah zeidah si? Hi ka pa lung nih a rian a chuah tak. A kal ta. Zeicah cun Sawadee ma ti deuh rawl ti kha aa chawn Pathian bia ti kha duhthimnak ra cang ka zawn ah khan. Cucaah cun atu ah Pathian bia aa thim ahcun kaltak hau vawlei kha. A tangah zeitindah a peh ṭhan ti ahcun cu thil vialte hna cu zeitindah ti zong hmanh vancung khua i a ummi nan pa nih a nan riang te kha 32 na hmu ko lo ma tang te kha vancung khua ummi na hmu maw? Kha rel hmanh usih. Vancung khua i a ummi nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh dih hna ti kha a hngalh ko kha. Pathian nih a hngal maw cu a hngalh ko si lo maw? A hngalh tuk ko. Nan herh cu a hngalh tuk ko. Cucaah kanmah cu amah pek kan ser cu. Kan paw kan ser hi kan paw te hi a ṭam kho ti cu a theih tuk cu amah nih ṭam ding in a rak ser cu a paw ṭam ding hrim khan. Cucaah cu a theih dih ko ve te. Cucaah zeidah ti a tang kha vun zoh hmanh a tang ah zeitin a leh? Cucaah a ti, zeidang vialte nakin kha rel hmanh. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti an duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhan, an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai kha. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak kawl hmasa ti si ko lo maw? Pathian pennak kawl hmasa. Kha pawl sau in ruang minung cu kan nun mi si lo. Sau in cu Bawipa nih na herh cang hngalh ṭhiam ko. Cucaah cun minung Pathian nih zei ruang dah a ser ti ahcun tuan deuh kan rel cang kha zeidah a si ti ahcun amah duhnak a nawlbia zulh awk tuah awk ah a kan ser te. Pawcawmnak kawl ding ah kan ser lo. Amah duhnak tuah ding ah. Sinain zeidah a ra? Amah duhnak kan tuah ahcun kan pawcawmnak cu a theih ko ṭhiam amah nih kan ca kan mu a theih ṭhiam ko. Cucu minung ca biapi bik vawlei cungah pawcawmnak si lo, sau nei zong si lo, rian ṭha ṭuan zong si lo, Bawipa he i ton i amah duhning tuah khawh kha biapi. Mah khan cun kan pawcawmnak kan rian caah Bawipa nih a herh ti. Zei rian in dah ka fa ṭuan selaw a vun nuai a ṭhat lai i zei rian a ṭuan dah a nupi le fale a chung vialte a cawm khawh hna ti hi kanmah dang Pathian nih a theih deuh. Cucaah cun zeidang nakin Pathian pennak a ti si ko lo maw? Pathian pen timi cu zei si thei maw? Pathian pen timi thei lo ti kha pang nizan i kan cawnmi kha mah ka vun kher ta lo a cung kha vun zoh hmanh. Thinlung thlarau, thinlung taksa timi pathum te kha kherhnak te ka vun hmet law a cung deuh te kha ka vun zoh law thinlung taksa timi te kha amah cung deuh te kha a si tang deuh. Okay, mah kha kha chungah khan a minung pathum kong te kha vun zoh ta kha vun piah ṭhan ta hmanh. Vun ne a tang ah khan a tang ta kha vun ne deuh in kha nga cang. Mah kha kha zoh law Pathian pennak kawl khi tikah minung kan chungah hika cun kan pum, hika hi kan thlarau, hi khoika dah kan thinlung si ko lo ka hi kan thinlung hika hin hika hin aho muisam in dah Pathian nih a kan ser? Mah muisam in cucaah kuthrolh cu zei muisam in dah a ser? Kut muisam in. Cucaah cun kut muisam cu zeicah kut hrolhnak si ko lo maw? Hika Pathian muisam cu Pathian hrolhnak si ko lo maw? Cucaah cun Pathian pen timi cu Pathian uk ti si ko lo maw? Pennak timi cu uknak ti si ko lo maw? Kha hika hin Malaysia ho dah an pen hna tu hi? Ho nih dah an uk hna? Najib si ko lo maw? Najib nih an uk hna si ko lo maw Malaysia hi? Cuma Najib nih Kawlram pawl chuak dih ti cun nan chuah hau si ko lo maw? Kawlram mi pawl mi nan thah cun thong nan tlai ti cun thah si ko lo maw? Cucaah Najib nih an uk hna caah Najib ning in duh ning nan nung si ko lo maw? Cucaah cun Najib pennak tangah na um si ko lo maw tu hi? Kha. Cu bantuk in zeidah ti? Zeidang nakin Pathian pennak timi cu zeidah chim duhnak si? Pathian uknak tangah ti si ko lo maw? Pathian uknak cu Pathian nih cun khoika dah kan uk lai? Ka hin kan thinlung chung uk ding an si. Cun Pathian nih hin a thlarau ukmi hna paoh cu aho fa dah an si? Amah fa, Pathian fa si ko lo maw? Khuachia nih ukmi hna cu aho fa dah an si? Khuachia fa. Cucaah cun vawleicung ah pennak pahnih um ti ko. Cucaah cun atu kan timi cu hika ah hin Thiang Thlarau nih an pen i Pathian nih uk hmasat kha zeidang vialte sau in i kawlnak sa zeidah biapi deuh hmasa ti ahcun hika hin Pathian pennak kha kawl hmasa. Pathian uknak kha kawl hmasa. Na chungah Thiang Thlarau sawm hmasa. Thiang Thlarau nih in uk hmasa hna seh ti a chim duhmi si. Na lung fiang te. Cu ahcun hei ti thil dang vialte kha chap nan si lai te. Chap nan si lai. Chap timi cu a sullam na theih ko te. Chap timi cu zeidah si kha pakhat in bianabia vun chim tu. Si. Chap timi kha chap timi ah khan zeidah a si? Palung tah chap timi kha definition meaning pakhat in vun chuah tuah. Chap timi cu bu tam deuh in chap tam deuh. Ril pakhat kan pek lai. Zeidah a chap lai? Bianabia. Na bia thil thil pe selaw ah na fel. Maw pakhat thil pek lai an chap. A um cangmi cung khan chap si ko lo maw? A um lomi kha kaa chap ti selaw a um ma? Kan chap hlan ah khan zeidah um sa tham? Pek cangmi ka um sa si ko lo maw? Bianabia ah bu kaa chuah si ko lo maw? Na ei ah na khim si lo maw? He kaan chap ka ti tikah cauk maw kaan chap zeidah kaan chap? Rawl si ko lo maw? A um cangmi kha chap hau. Cun um hmasa hau. Zeidah um hmasat hau? Pathian pennak kawl hmasa si ko lo maw? Mah dih hnuah thil dang vialte zong kha chap. Pathian pen lawng ah chap khawh si maw? Si hlah. Nang le cu thil dang kan kawl hmasa si lo maw? Sau in ei pawcawmnak kan kawl hmasa, rawl kan kawl hmasa, cun feh kan kawl hmasa, mi ta su ca family caah inn le lo kan kawl hmasa. Kha thil dang ka kawl hmasa kha a phung si lo. Bawipa nih hi vialte cu nan herh dih cu ka hngalh ko. Sinain zeidah kawl hmasa u ti? Amah pennak, amah pennak timi cu zeidah sullam si? Amah uknak si ko lo maw? Amah nih zeidah uk lai? Kan khua maw uk lai? Kan thinlung, kan chungah amah nih a kan uk lai. A kan uk tikah cun kannih cu amah pennak tang kan um cang te. Amah control nak si ko lo maw? Kan chimmi cu amah nih a kan mawngh cang. Cucaah cun amah nih a kan mawngh ahcun kanmah duh ding maw kan nun amah duh ding in? Amah duh ding in. Cucaah cun khuachia nih a kan uk ah kanmah duh ning ma kan a kan nun amah duh ning in khuachia duh ning kan nung si ko lo maw? Cucaah cun khuachia nih amah duh ning in a kan nunter tikah tuah ka duhmi kan tuah kho lo. Si ko lo maw? Bianabia nang nih cu khika kal na duh sinain khuachia nih kal an kalter cun na kal ko. Kha zudin a ṭha lo ti na hngal maw? Hngal. Sile zudin zudin lo um na duh ko lo maw? Si sinain zeidah na tuah? Zu na ding si ko lo maw? Ziah na duh lo cu na tuah kan ne. Si ko lo maw? Kha kuak zuk lo na duh si ko lo maw? Thiang tein. Nain na duh ko natein zeidah na tuah? Kuak na zu. Na duh lomi kha na tuah. Si ko lo maw? Na duhmi kha zeidah si? Zuk lo. Na duhmi kha na tuah kho ma? Na duh lomi kha na tuah. Cucu cu Bible ca nih a timi si kha. Tuan deuh ta kha vun kan hmuhsak ta ṭhan hmanh tein Rom kha vun a kau hmanh Bible ca kha. Minung thinlung kong kha mu, khuachia nih uknak kong kha. Rom kha tu na biakam thar khan a vun kau thluahmah law zalo khan Matthai, Mark, Luke, Johan dih hnu khan lamkaltu dih in Rom a ra lai. Lamkaltu dih bak khan Rom a ra lai mu. Rom a ngan pasarih ka van zoh hmanh. Pasarih. Kha na hmuh te. Rom a ngan pasarih te ko. Kha. A hme kha. A ngan a hme hleili kha na hmu maw? A hleili na kun kha. A hme hleili na kun te khan. A tam deuh ka pa lung tum pa ta a tum te kha lung tun deuh na ki bok te kha o. Kha. A hme pa hleili na kha hmu te. Nawlbia cu thlarau lei thil a si. Cucu kan hngalh ko. Sihmanhsehlaw kei cu tisa mi ka si. Sualnak sal ah a ti. Si ko lo maw? Na hmuh ko lo maw? Sualnak sal ah timi kha sualnak sal ah zeitindah a ti i ti cun a zuarh in zuarhmi ka si kha. Sualnak sal ah a zuarh in zuarhmi ka si ti tikah zeidah si ti cun sualnak sal timi cu sal timi cu Sal nih cun mah duhmi paoh tuah khawh si maw? Aho nawl dah tuah hau? Uktu. Cu maw sal nih cun bawi a ngeih tinak a fiang si ko lo maw? Cucaah anih cu aho sal dah kha zuar te? Sualnak sal ah a zuar in zuarmi ka si. Aho sal dah si ti cun sualnak sal si ko lo maw? Sualnak cu aho ta dah si? Satan ta. Cucaah cun khuachia kut ah a zuar zuarmi ka si tiah a kha si ko lo maw? Satan kut ah a zuar zuarmi ka si kha hleinga na kha zoh cang hmanh. Na hmu maw? Ka tuahmi hi kha vun rel tuah seh. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah kho hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Kha atu nai nang he aa khat ko si ko lo maw? Tuah na duhmi kha a ṭha lo ti na tuah kho lo si lo maw? Na tuah na duh lomi kha na tuah hna. Bible ca ning te si ko lo maw? Anih zong nih a ti ve hi. Zei na ti? Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo ti. Na a sullam na hngal lo cu si ko lo maw pa lo? A duh an duh lomi ko an tuah peng cun. Mah kha cross hruh hmanh ah hruh tak si ko lo maw? Zeicah cun nanmah nih duhthimnak na ngei lo nih sel timi nih cun bawi nawl kha nan ngaih hau cu. Tuah timi kha nan tuah hau caah khan nan duh lo zongah khan sel nih cun tuah hau si ko lo maw? Hlan lio ahcun an sel pawl kha zeitindah Lai phung ah cun an tuah hna timi kha nan theih si ko lo maw? An bawi le an thih tik hna ah an thlan ah an vui chih hna ti khi mu. Vui cun duh lo cun mah nih cun natein sel nih duhthimnak a nei lo. Cucaah a bawipa thih cun Lai thlan cu min tuk inn hin khor an cawh le a chungah ruak an phum i cuka cun a va hngah ve si. Cuka cun khuang an tum. A cheukhat cu nithum nili tiang an thawk i a pet kan an thi. Nikua tiang zong in a tum mi a ti bantuk kha mu aw ka theih bantuk si an chimmi bia kha mu a si le si cu ka thei lo na te. Nan chim duhmi cu an khuang tummi a daih ti paoh khan an sel le an thi ve cang ti kha lenglei kan rak theih hna ti si. I sel a si caah mah cu a duh le lo cu va phum ve va vui ve kha mu. Ka chimmi cu zeidah a si cun ka chim duhmi cu India ah hin an vale thi cun an nupi le hi khangh chih si cun an nu pahring in ruak la va hlonh khi ruak an khangh peng cu mu ka khan khangh peng si an nupi le hi an duh zong duh lo zong ai hram kha kha India missionary pa nih khan a rak hrawh a rak doh i a rak hrawh piakmi hna si. Kha phung kha cucaah cu tiang han upat ngai amah kha mu Khrihfa missionary pa hi. Cu ka chim duhmi cu zeidah a si cun sel nih cun duhthimnak an nei. Cucaah tuah a duh lomi kha a duh zong duh lo zongah a tuah. Tuah a duhmi kha ka tuah kho hna lo, a sullam ka ngei hna lo, a sullam ka thei hna lo ee ti ka ti kha A hme le sarihnak kha na hmu ma a tang kha van zoh hmanh. Zeitican cucaah cun cu thil a tuahtu ngaingai cu kha rel hmanh a si. Cucaah cun cu thil a tuahtu ngaingai cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si. Keimah ka si lo na hodah si te? Ka chung i a ummi sualnak, sualnak cu hodah si? Sualnak timi cu hodah si? Satan kha. Cucaah cun cu thil a tuahtu cu keimah kha si loin a ti. Zeidah ti ka chung i a ummi sualnak tu kha a si. Ti si ko lo maw? Sualnak tu kha si, sualnak tu kha si te kha. Sualnak ka zun te kha na bawlphen kha vun i denh hmanh ka te kha. Silole catlap pakhat te kha vun i denh law catlap um ka te kha vun i denh ta hmanh. Ka chung ummi sualnak tu kha si. Mu cu Thailand Bible ca ma kan kawl piak ve hnga. Zeitin na si lai? Chilo ka put ko na khan. A tling lo. Siama. Zalo ah Thailand holh Bible ca ka nei ma ka nei ko lo Thailand ca so. Cu la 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 ko lio ko. Siama. La ko nei lo na cu ko cu cu ka ca na. Siama. Lai Bible ca na hat ko. Ka ka theng no. Siama. Asa a kon ko le ko ka zoh to ma ba ca ca ka chong. Sia cung tum ta khong ko na te khan. Na ziak lai lo ti ka ruah ca. Ka ten mo. Kha. Atu cu ka kan phak cun. Kha. Rom Christian nak na kha van i den law ka kan kal lai ti cun Luk kha van zoh hmanh. Kiar dah tlawmpal te van kiar law. Luk na hmuh te. Luk a ngan pahre khatnak kha zoh hmanh. Hite Luk a ngan hleikhatnak kha catlap number zeatnak na si zoh. A donghnak le khan catlap number 73 hrawng kha van zoh hmanh. Silo catlap hleikhatnak sia mak ma kong sare luk sari lo i kai sang luk a ngan pasarihnak kha catlap number 19 hrawng a si lai. 19 hrawng ah khan a ngan hlei khat ah sorry ka palh tak in ma ka palh si a ngan hlei khatnak kha si a ngan hlei khatnak kha hlei khatnak a hi pakulnak kha nan hmu maw? A hme pakulnak kha nan hmu maw? Kha a zoh in zoh khan ka rel lai maw? Beelzebul timi cu nan thei maw? Satan kha chimnak si maw? Khuachia kha. Beelzebul ṭhawnnak in khuachia kha ka ṭhawl hna i a si ṭung lo. Pathian ṭhawnnak in pei a si deuh cu. Cuticun te Pathian pennak kha nan sin a phan cang ti kha a langhter ti si ko lo maw? Khuachia ṭhawl tikah Pathian pennak kha nan sin a phan a ti. Pathian pennak cu Pathian uknak si ko lo maw? Minung chungah khan Pathian pennak kha 21nak kha zoh hmanh u 21nak kha a ṭhawng ngaimi pa nih a ti. A ṭhawng ngaimi pa timi cu keimah khi si mu khi khi ai fang khuachia ka chim duhnak si mu. A ṭhawng ngaimi pa kha rel tuah hna seh 21nak kha. A ṭhawng ngaimi pa nih a hriamnam dihlak he a inn kha a ven tikah a ngeihmi thil vialte kha a him tawn a ti. A ṭhawngmi pa nih a ti. A ṭhawngmi pa cu ahodah a si ka ti kha? Khuachia ti ko. Khuachia nih a inn kha ti tikah inn cu zeidah a si? Kan pum si ko lo maw? Hi kan pumpi hi inn kan si cang kha si lo maw? Inn nan pum hi ti Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw ti si ko lo maw? Thiang Thlarau biakinn inn a si kha nan hngal lo maw ti kha. Cucaah cun a karlak ah na tet in sal na Bible karlak ah. Nan pum hi Thiang Thlarau piak in a si kha nan hngal lo maw ti. Cun kan pum kha inn a si ko lo maw? Inn a si kha. Luke khatnak na hmu ma? Number kha tlak number zat a si? Palong. 86. 86 na si. Kan in hna number kha case number kha. Hleikhatnak si te. Ah hleikhatnak. Kha. Ca a ṭhawng ngaimi pa kan timi cu khuachia si ko lo maw? A ṭhawng ngaimi pa timi cu khuachia si. A inn kan timi cu zeidah a si kan ti kha inn cu kan pum si ko lo maw? Kan pum hi Bible ca nih Thiang Thlarau biakinn a ti, inn a ti si ko lo maw? Cucaah cun ti a ṭhawng ngaimi pa khuachia nih khan a inn kha a ven tikah ti hriamnam dihlak na ti na hmu ma? Hriamnam kan hmu ma? Hriamnam zong khi hriamnam cu khi pawl kan si khe. Numa he a hriamnam pawl si pawl he Leonard Priya Tisapla pawl si he. A fawinak kan chim ahcun a hriamnam timi cu sual tuahnak a kan chiah dih ko ma a hriamnam pawl cheukhat cu zudinnak, kuak zuknak, zukhawm tuahnak, lihchimnak, nulpa sualnak vialte a chungah a chiah dih ko lo maw? A chiah dih cu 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 Matthai dal 12 nak 33 nak cu mi miṭhalo nih a chungah a khonmi kha leng ah a chuah kho te. A chung i a ummi kha leng ah a lang kan ti si ko lo maw? Kan chung ummi kha kan kut nih kan tuah si ko lo maw? Kan chung kan duh tukmi kha kan mit nih kan va zoh si ko lo maw? Ka hin aa thawk hmasa dih zei paoh kha. Kan pum nih amah dun zeihmanh a tuah kho lo. A tuahmi vialte khuakhan dah a chuakmi si. Chunglei in a rak chuakmi lawng te an si ee ti. Cucaah cun khi pa nih khin a hriamnam dihlak ti tikah thil ṭhalo tuahnak a hriamnam pawl, zukhmawmnak vialte, zudin sa-einak kungpawng vialte si hna seh, lihchimnak le hnahchuahnak vialte kha khika chung khin khi a rak chuak hi. Khi pawl khi. Auto hi zeidah si a sim duh si thei maw? Auto cu porhlawtnak si ko lo maw? Porhlawtnak. Auto cu kaa dawh te aa porhlaw si ko lo maw? Sinan kaa dawh te aa porhlawt lio ah zeidah a cang cu a hnulei kan zoh ahcun zeidah a lang? A tawka si lo maw? Hmual a kho si ko lo maw? A tawka lang dih. Cucaah aa porhlawmi vialte hi Pathian nih a doh hna i aa toi aa porhlawmi vialte a doh hna i aa toidom vialte zeitin a tuah hna ti a cawisan hna a ti. Cucaah porhlawt hi khuachia sin ah rat, Thiang Thlarau sin dah rat? Khuachia sin in. Cucaah porhlawtnak thinlung a ngeimi vialte hi vancung man kal ah hell ah hell ah. Cucu cu porhlawt kha Baibal ca ah a huat tukmi si. Porhlawt kha a huat tuk hringhran. Cucaah cun Lucifer cu ka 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 ai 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 timi keimah keimah timi voi nga chim ruangah hell a thlak si ee tiah ti lengmang nak kha a ruang cu cu si. Aa porhlaw aa dawhnak Bawipa nih cawisannak kha aa porhlawt a hman caah khan hell tla. Cucaah Lucifer khuachia thinlung ngeimi vialte cu an i porhlaw dih. Tangka rum zongah zei tuah an i porhlaw si lo maw? An chawva an i porhlaw tikah zeihmanh an rel ti lo. Cu tikah mirum mi vancung khua kainak sa cu zeidah a fawi a si kho deuh tiah cun kal a uk ṭhimfang chung lu kha a fawi deuh ti. Si ko lo maw? Cu mifim zong ah ṭhiam si ko lo maw? A doctor ka ngei, PhD kan si, cu ka si ti degree aa porhlawmi khi cawnpiak an har tuk cang si lo maw? Evangelist bia nan ngai dih te hna cu kan kan i uah tuk le Khrihfabu chung nan cawnpiak kan ngai lo. Cun chairman hna an thim hna cu a poinak cu kha bantuk kha Laimi cu mu. Khrihfa upa hna an thim tikah khin an lungpawm ni porhlaw le mi ca don khan tu lawng te si an nun toi lo pa mu Khrih muisam pum a lang lo. Khrih i a ziaza cu zei si? Khrih nih keimah cu mi nunnem le mi toidor ka si ti si ko lo maw? Mi nunnem. Ca a nunnem lo pa cu khuachia fa a si. Cucaah aa porhlawtmi zia cu zei si kan chung in ummi cu a hriamnam pakhat cu porhlawtnak si ko tu. Meheh cu ka chim cang kha. Meheh cu zei si ti cun hakau. Meheh nih vawlei cungah ei lomi capo ka chim lengmang cu meheh nih zei saram hmanh nih ei lomi meheh nih eimi cu zei si ti cun khuhsi a si. Hnah paoh hin te khuhsi cu na thei mu pa lo. Lai holh hi na thei theng lai lo le. Safety khi thei ko lo ma sadah khi khuhsi ti cu Lai holh in khuhsi ti su mu. Kuak zong an zual ko lo mu khuhsi cu. Cun secret zong khi khuhsi si ko lo maw? Kunya zong khi khuhsi cu ṭhiam. Kunpawng zong khi khuhsi cu ṭhiam si ko lo maw? Cucaah cun rihainak khaini tuahmi a zapi tein khin zeidah ra khuhsi lawng te tuahmi si te khuhsi tuahmi lawng te si. Cucaah cun khi khi a hmang pawl khi nannih cu meheh nan si ka ti. Nannih ke le kap ummi pawl hna va kal ko i hell ah a timi na meheh party pawl timi khi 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 party te ka ti hna. Nain meheh cu zei si cu tu le meheh hi an lo ngai na tein an i dang tuk. Tu le meheh hi an ziaza an i dang tuk. Tu pawl cu an khua si tikah pakhat le pakhat an i naih hna, an taksa an i lum hna si lo maw? Pakhat harnak ton tikah eh si maw ti an i bawm hna. Khat lei ah an ngaihchiat tikah an ngaihchia ṭi si lo maw? An i lawm tikah an i lawm ṭi. Cucu cu tuu lungput si. Meheh cu zeidah si? Pakhat le pakhat i doh si ko lo maw? Meheh cu na zoh tik hna an um sawh khin Umar pek an i su ko cu an i su tak lo na ten maw an i test an i sai an i su. Kha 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 i hu zong a si lem lo. Pa lung te pawl an vun cin i exercise an thau in pawl i thut tak sa an test si ma an thi nung lo nan an i test kem tak si ta khen lo cho te ta an tha kha test nak an hman mi bawmhnak an hmang lo mi a da dang mi cawi sa nak hman lo khan mah le mah test nak khan hmang he tiah an i su nan si lo le si tu pawl cu an mah le mah kha an ning ṭih zongah an i lum an khua si ti khuasik caan an taksa kha an i naih hna le an lum ṭi hna. Cun meheh cu si cun meheh ka rak cawng bal ve cu ka rak ngei bal ve cu meheh cu hri kan phoih le ca te zing ka kan thlah bak hin lo lak an thli va dawi kan hau kan mah nih kan eh chai kan chai khat le kip ke le a pial mi chak le tlak a pial mi ka chai kan chai hna kan ṭum ter hna ti khan cawng an har tuk khal an har tuk meheh tlau cun a hmai le lawng zong le ṭhut thluahmah le ti khin dawi a fawi lo cun mi nih kan ei khat lai timi hakkauhnak he ngei tlawmpal ei cu mi dum lu ti ka meheh khi a zim lawng khi seh hmang cu a kam nih le kha le thi cu hakau kauhnak a ngei. Cucaah a hakau mi kha meheh he an tahchunh hna. A meheh he tahchunh a si. Cun meheh cu mutin tu cu na si ti cu si lo. Tu cu tukhal kha ai te. Tukhal kha a hmai a kal te. Tukhal kha hmai kal i atu nih a hnu an zulh te. A mak tuk si lo maw tu pawl cu? Tukhal kha a hmai kal i kha tu zeidah tuah thanglawi kha tum pa cun guitar zong tum hla sa kha tikah tu nih a aw khan a hnu an zulh te. Meheh cu hmai an tli si lo maw? Tukhal nih thil in dawi an hau, kawl an hau. Na tu cu nawl an ngai. Cucaah cun tu timi cu a hrin ṭhanmi ka si. Nawl a ngaimi ka mu. Hruaitu nawl a ngai, hnu an zul. Cucaah cun tu le meheh an zia a dang tuk hringhran. Tu nih anmah tute hin ram an kawl kho lo tu hi pe hi tiang lawng an hmuh khawh an mit he cucaah tukhal aw khan ngai peng. Tukhal nih a hruai hna ning khan kar a hlang peng. Cucu guitar an tum piak, sala hla sak piak, an aw khan theih peng hna. Tu pawl caah cucu cu tu ziaza a si. Khrihfabu ah tu cu man tuk kan si, nawl ngaimi kan si. Mi he an ziaza a dang tuk. Cucaah cu bantuk ziaza hakauhnak, porhlawtnak thil ṭhalo tuahmi vialte zeidah ti cun meheh ziaza kha vial a hakaumi vialte hna vancung pennak an lut lai lo. Kha Bible ca fiang tein ka ṭial ka kan ṭial ṭhan te lai. A van cang ning. Cun vok si ko lo maw? Vok cu kholh hnu zongah nuncek ah aa bual ṭhan ti si ko lo maw? Vok cu te kholh na kholh zongah nuncek aa bual ṭhan. Vok cu zeidah a ruahmi si? Nifatin zeidah a ruahmi si? Ei le i si ko lo maw? Ei le i serthak holh cun awk ek an ti le maw? Ei le ek lawng ei le i le ek lawng si ko lo maw? Cucaah minung cu pawcawmnak lawng ah vawlei ah a rak rami minung cu vok ziza si ko lo maw? Zingka thit te rian an ṭuan thlan hripawt an ṭuan hen ti inncung sang sang Malaysia cun si lo maw? Ke inncung sang sang dot 20 dot 30 ah thlalang nan hnawt. Zanlei ah an vun ei zu hraikhat hrawng an din le an hna ngam si lo maw? Kha ei i pawcawmnak lawng i vawlei cung ah a rak rami cu vok bantuk si. Duh tawk an ei le vok cu a thau deuh poah ah thah aa nei deuh si ko lo maw? Cu bantuk khan a si. Khana pawl ummi a paw ca lawng annih cu hell an tla ko lai e ti Philippi a mu. Dal thumnak zeicah cun annih an Pathian cu an paw si te an pumsa duhnak si te. Cu hna cu zei si vok ziaza. Cucaah cun pumsa duhnak lawng kawlmi cu vok he an i lo. Pumsa duhnak a rak tuahmi. Pumsa duhnak cu na theithiam ko te. Pumsa duhnak vok cu zeidah an pek tawn? Zutai si ko lo maw? Zutai an pek le zu din mi cu a phaw ve si lo maw? Zutai he pek zutai cu na thei maw? Zu an chuannak he a phe te khi zutai ti si. Zutai cu zu he khat ko si lo maw? Thut ve le ni ca a duh tuk khi mu. Nan zeidah um ve zu tama pawl ve a phaw ve cu. Thau ne deuh ve le thi awk ah ne deuh ve cu. Kha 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 si cu chim chim duh si ni cu annih cu kha pawl bantuk khan ti an pumsa duhnak lawng kawlmi kha vok ziaza pumsa duhnak tuah vialte vancung pennak an lut lai lo ti. Cun chungkuh si lo maw? Chungkuh cu a lunghak si ko lo maw? Mi lunghak si, mi lunghak. Cawnpiaknak zong zei rel bal lo. Eh, chim ve zong ah crusade camping cu kai zungzal ko. Nun thlen bal lo. Mi lunghak. Cun chungkuh cu zei si mah lei kuat lawng te si ko lo maw? Mah lei ca lawng ah. Mi caah zeihmanh tuah duh ve lo. Mah ca lawng ah, mah ṭhathnemnak lawng ah, mah miaknak lawng ah khan he khuaruah ra kha ziaza vialte kha chungkuh ziaza lawng te si ding. Cu hna cu khuachia ziaza ngeimi si, khuachia hremnak si. Cakei si ko lo maw? Cakei cu hrang si ko lo maw? Cakei cu hrang mi tlawmpal tete lawng ah seh bik lengmang mi hna dah ka seh lai ti lawng te ngiar lawng te kha kha pawl ziaza ngeimi kha zalo sen cakei ziaza ngeimi cu cu Satan ziaza tu cu an nun nem cu cakei cu an nun a nem lo an hrang si ko lo maw? Cucaah cun mi hrang mi mi zia ṭha lo vialte hna khi cakei ziaza ngei vialte hna khi khuachia fa an sinak lam an piangthar naisai lo. Khi bantuk kha mi piangthar a si kho lo. Cun rul cenghngia cun thei ko lo maw, a zer si lo maw, a depde si lo maw, khuazei cu a depde he tiah mi foih aa tim, he ti mi hlen, mi thawi mah lawng te he cenghngia zia lawng te a si. Cenghngia ti zong ṭihnung tuk mi a si. Tu phaw aa hruk i cenghngia a kal ko si ko lo maw, tu seh ding ah Khrihfa zumtu piangthar bantuk hna i umter hi te chung le rak zer tuk khi khi pawl khi zer khi cenghngia zia si. Rul rul cu khi a lei khi ṭe hning si ko lo maw, Rul a lei ṭe hnih a ruang thei maw? A lei ṭe hnih timi cu nannih rul fa hna ti tik lai khin Farasi mi chim lo su mu. Pathian zong a thangṭhat duh le mi kong zong ceih kho lai. Si ko lo maw a thli te an ziaza cu. Cucaah cun nan kaa pakhat chung in ti thlum le ti al chuah phung si lo. Bia ṭha i bia ṭhalo nan kaa pakhat chuah phung si lo a ti. Jeim a ngan pathumnak ah a hme pakua pahra nak kan rel cu a si cun cerhti put pakhat chung in ti thlum le ti al chuah cu phung khawh si lo ti. Thingkung pakhat in thei pahnih zong tlai phung si lo ti. Khuachia fa nih cun khuachia thei na tlai si ko lo maw? Pathian fa cun Pathian thei tlai ko lai. Sinain na pum chungin khuachia Pathian bia he khuachia bia pahnih in a chuah cun na lei kha zeitin dah um? A ṭe si ko lo maw? Pahnih ṭe cucaah rul fa si ko lo maw? Cu cu Khrihfa chung kan tam kan tam tuk. Kan tam hnga rero sui kai ka si. Zo kho holh cun kan tam tuk atu Khrihfa si tung mi cu kong che ṭhawng tak men pawl Hallelujah amen ti vial cu ṭhawn tuk le nan leng chuah le cangka tein he zuk hmuam tuah mi kong ce pah fawn ka pakhat chung zia pahnih chuak cu bantuk cu an si cu khuachia ziaza hika i rul ziaza si a si rul ziaza kha vialte kha minung chungin a rak chuakmi si caah ti lai Luke ah kan rel kha si ti cun a hriamnam dihlak kha a ti si ko lo maw a hriamnam a ti kha a hme pakulnak khan pakul le pakhatnak khan na hmu kho lo maw a ṭhawng ngaimi pa nih a hriamnam dihlak he a timi cu a ziaza kha si ko lo maw he te a inn kha a ven tikah a ngeihmi thil vialte cu kha a him a ngeihmi thil cu zeidah a si hi ziaza si ko lo maw hi a ngeihmi thil pawl si ko lo maw kha khika ah crusade camping kan kai nan ti si ko lo maw kan bok ah natein nan chungah a ven a ven ko crusade cu nan kai nan nan dih natein nan ngeihmi thil vialte hi a tlau maw zeitin dah nan rak ṭin him te nan rak ṭin pi ṭhan si ko lo maw pa lung him te pakhat man tla lo te nan rak ṭin pi ṭhan so kha inn na te te nan pum ko si lo maw hi nan pum kha inn si cuka cun khuachia nih a ngeihmi thil vialte kha him tein nan rak i ṭinpi dih i nan ṭhan i cucaah nan thil kha a tlau lo. Si lo maw? Nan nun a thleng maw? Thleng hlah. Amah ning kir te si ko lo maw? Cucaah cun ee ti him tein ee thil kha ti ve a rak rai te. 22 nak kha zoh hmanh 22 nak kha kha sihmanhsehlaw na hmu maw? 22 nak kha sihmanhsehlaw a ti kha rel hmanh usih. Sihmanhsehlaw amah nakin a ṭhawng deuhmi pa nih a hung doh i a hung tei tikah inn-ngeitu pa nih aa bochanmi hriamnam vialte kha aa kalpi dih hna i kha kha tiang kha si rih seh. Sihmanhsehlaw te amah nakin a ṭhawng deuhmi pa nih amah nakin zeidah ti a ṭhawng deuhmi pa khuachia thlarau nak a ṭhawng deuhmi cu zei thlarau dah si? Thiang Thlarau cu aho thlarau dah si? Pathian thlarau si ko lo maw? A hung do i a hung tei ti si ko lo maw? Khuachia cu sung zungzal si ko lo maw? Ti co hmanh ka khin khoi ka dah Thiang Thlarau um? Thinlung chung um thinlung leng ah thinlung chung um thinlung leng ah thinlung leng ah cun Pathian cu thlarau si caah a biatu nih thlarau le biatak a ti si ko lo maw? Cucaah thlarau lawng si lo zei he dah an umṭi zungzal lai? Bible cu aho bia dah si? Cucaah thlarau le biatak si ko lo maw? Thlarau le biatak kha hi kan thlarau le biatak he an um kha. Cucaah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng thlarau le biatak in a si tikah amah nak a ṭhawng deuhmi pa nih a hung doh ti tikah aho nih dah a hung dohmi si lai ti cun Pathian Thiang Thlarau nih a hung doh si ko lo maw? A hung doh. A bia in si ko lo maw? Atu na chung ummi vialte cu vialte atu ah zei nih dah rak doh? Pathian a bia nih si ko lo maw? Zei ṭhawnnak in? Thiang Thlarau ṭhawnnak in khoika na rak luh na na khawi si ko lo maw? Cucaah theihnak hna ngeimi paoh nih thei u a ti lengmang. Zumhnak cu theihnak in a ra. Theihnak cu zei in dah rat ti cun Pathian bia in si ko lo maw? Pathian bia kha theihnak in khoika dah rat lai? Na chungah dohnak ra tikah na chunglei pa kha ṭhawnnak teinak na kal ding kha si. Te na fiang te ko kha cucaah cun kha zohhmanh palung vun hmet tang ah tang kha kha atu khi zohhmanh u tuan deuh hmanthlak he khan zeidah aa dang cang? Tuan deuh hmanthlak he khan zeidah aa dang? Sa vun khiar ta law voi khat ten. Kha na hmu ma vun zoh hmanh u. A chung leng vialte zong zoh chih dih u. Na hmu kha vun luat cang. Kha zeidah a dang cang? A tho cang. A ṭhumi pa kha a ṭhu ti maw? Ṭhu ti hlah. Kha mati si cun a lenglei khi tah zeidah a dang? Baibal ca aa kau. Baibal ca aa kau cang si lo maw? Cun Thiang Thlarau kha a lenglei a hoih si lo maw? Kha vun zoh hmanh ṭhan in pa lung va thlen. Baibal ca si lo kha si lo a cunglei ah kal ve kal ve kha minung minung lei ma a hoih a lenglei dah hoih Thiang Thlarau khi a lenglei si ko lo maw? Baibal ca a khar si lo maw? Kha mah lio ah khin thinlung khi a mui ko lo maw, a nak ko lo maw? A nak kha vun zalo hman vun nak ta hman kha ka khan te ka zun te kha zatlak pakhat in na den than hnga ma? Zatlak tampi ko. Suma kha vun den than mu ka te kha ka mun chau ta hman ka kha zalo kha vun kau hman o. Korin cakuat pakhatnak kha kan kau. Ka to pa te vun len u law Korin cakuat pakhatnak vun zoh hman. Tunai kan kan let lai. Korin cakuat len deuh rih law Korin cakuat nak khan lamkaltu Rom na vun lot deuh khan Korin cakuat pakhatnak khan si lai. First one Korin timi first Korin kha. Sorry, one Korin si loin second Korin kha vun kau deuh hmanh. Second Korin a si lai. A ngan palinak ah a hme palinak kha vun zoh hmanh. Second Korin Peter cakuat kha na vun lonh deuh cang. Hika Philippi zong na lonh deuh rih cang. Efesa na Galati kha Korin cakuat kha ka hin Second Korin kut pahnihnak a ngan pali a hme palinak. Na Bible ka ca thar tuk le tuk a foi lo kha a ngan pali hme palinak kha zoh hmanh u kha a ngan pali a hme palinak kha nan hmu maw? A ngan pali a hme palinak zawn te kha annih nih ti kha nan hmu maw? Annih nih ti si ko lo maw? Kha rel hmanh usih. Annih nih zeicahdah an zumh lo ti ahcun hi vawlei khuazing ṭhalo nih hin an lungthin cu muilak ah a chiah peng hna caah a si kha. Zei ruang ah dah an zumh khawh lo ti ahcun hi vawlei khuazing ṭhalo cu a si? Khuachia si ko lo maw? Satan khuachia nih ti an lungthin kha ti zeitindah tuah muilak ah a chiahpiak. Muilak ah ti si ko lo maw? Tuah deuh a thinlung khi a mui si ko lo maw? Muilak ah a chiahpiak hna caah ahodah an hmu kho lo, an zum kho lo cun Pathian bia an zum kho lo si ko lo maw? Muilak ah a chiahpiak hna caah a si ti kha atu cu zeidah a cang cang tiah cun Bible ca aa kau cang si lo maw? Bible ca aa kau cang. Cun Thiang Thlarau kha khoi cang si lo maw? Pathian cu Pathian Thiang Thlarau cu a bia he an kal ṭi. Pathian bia rat tikah Thiang Thlarau he an ra ṭi na chungah. Si ko lo maw? Pathian nih a bia lawng a khumh lo. Adam chungah zeidah khumh chih? A bia he thlarau thlarau he khumh chih. Si ko lo maw? A bia he thlarau he khumh chih hna Adam le Eve chungah. Cu a bia cu zeidah si ti cun ei hlah u ti si ko lo maw? Ei hlah u ti kha si. Sinain Adam nih ei mai hlah. A ei si ko lo maw? A ei tikah a bia um ti maw? Pathian bia um ti maw? Aho bia dah um? Cucaah Pathian bia um ti lo cun zeidah um ti lai lo tiah cun Pathian thlarau cu a bia in um ti caah Pathian thlarau tah a chung ti maw? Um ti lo si ko lo maw? Cucaah cun a chungah ummi bia cu aho bia dah um? Satan bia um cu Satan cu a bia ah a thlarau um ve si ko lo maw? A bia ah a thlarau um ve. Cucaah Satan in a bia le a thlarau kha minung vialte kan uk ti si ko lo maw hi ni tiang an tuah caah. Cucaah atu ah a nawl na ngaihmi hi a bia lawng na chung um lo. A thlarau zong na chung um caah a nawl na ngai ning in na tuah na zuk na maw Pathian muisam kha na hrawh cuahmah si ko lo maw? Cucaah cun cu bantuk cu si caah ni ni ah Pathian bia thawngṭha kan in chimh tik hna Bible ca on tikah zeidah ra ti cun eka na thinlung mit te tu na bia bia zoh na zoh pah cang si lo maw? Na kau zong si lo maw he? Na vun zoh na mit fiang deuh rih si lo maw he? Maw chil chil si ko ke nan mawn lio hrawng hrang e mit he a lo pah mu. A vun au na tin na vun au tikah zeidah a lau cang chunglei ah khuachia a lau cang si ko lo maw? A lau cang lai a ṭhu ti maw? Ṭhu ti hlah dir cang. Cun Pathian bia nan vun kawl le cang tein buainak a chuak cang si ko lo maw? Zan kha zeidah a si rian a chuak sual si ko lo maw? Thawngṭha ngai kho lo ding khan rian a ra colh lai ti si ko lo maw? Na pi sin khan rian fial ding kha a rak i thawk colh cang. Zeidah cun thawngtha ra cang ti cun a lau cang. Phunphun khan Pathian biak kal ti lo ding khan a tho cang khuachia khan rian a ṭuan cang mu. Rian a ṭuan cang. Kha kha tikah zeidah a si tiah cun atu nai kha Luke ah khan naa denhmi ti kha vun kau cang hmanh. Luke hleikhatnak nih an i denhmi te kha. Kha a ṭhawng ngaimi pa hi pa 22 nak khan a hmuh ko te. Ka khan zeidah a si ti cun sihmanhsehlaw amah nakin a ṭhawng deuhmi pa nih a hung doh i a ti si ko lo maw? A hung doh a ti. A hung doh a ti tikah Pathian bia cu muihnak a si ceunak. Ceunak si ko lo maw? Ceunak nih a ti. Ceunak nih Johan a ngan pakhat sorry Johan a ngan pariat a hme hleinak ahcun kei cu vawlei ceunak ka si te. Cucaah amah a zummi paoh cu a si nunnak le ceunak an ngei a ti. Si ko lo maw? Ceunak le nunnak ṭhen awk ṭha maw? A nun ahcun zeidah a si? A ceu. Si ko lo maw? Kha cucaah nunnak laknak cu ceunak si kha. Cucaah cun kha Pathian bia kha a vun i kau cang tikah a vun ti kha Pathian amah nakin a ṭhawng deuhmi pa nih a hung doh i ti a hung tei tikah kha pa lungput kan nak piak ta hmanh. Kha Pathian bia cu ceunak si kan ti cang si ko lo maw? Kha ceunak nih a rak kah cang hi. Thiang Thlarau nih Pathian bia kha ceunak si cang tikah kei cu te ceunak ka si lo ti Johan nih ceunak phortu lawng ka si te. Cucaah cu ceunak Pathian thawngṭha ceunak nih atu kan Lairam zong a ceu cang si ko lo maw? Cu ceunak thawngṭha a rak tikah zeidah a si? Kan thinlung mit kha a mit ceu cang si ko lo maw? A hung doh i a hung tei tikah a ti kha party pawl hi khi leng i tim cang si ko lo maw? A hung doh hung tei tikah cu hlan i zukhmumnak vialte kha hika hi timhlamnak kan nei cang thlahnak kan ngei cang si lo maw? A ṭha lo te thlahnak kan i tim cang atu hin kan duh ti lo. Ceunak kha hmunhma kan pek cang te. Kan thinlung cu hmunhma kan pek cang tikah Pathian bia kha rak lut cang. Pathian bia rak lut tikah lenglei chuah an kan tim cang kha voikhat te vun ṭum ta man. Kha na hmu ma? A hung doh i atu khi Thiang Thlarau nih a tei cang si ko lo maw? Khuachia thlarau a chung um ti maw? Um ti hlah, a tei cang a ti. A tei cang. A tei cang ee a ti kha. Zoh hmanh u. A tei tikah te, atu na 22 thawk in zoh hmanh Bible ca kha. Sihmanhsehlaw amah nakin a ṭhawng deuhmi pa nih a hung doh i a hung tei tikah inn ngeitu pa nih a ti. Inn ngeitu pa cu hodah si? Sehlah, cu hlan ah Satan. Satan si ko lo maw? Inn ngeitu pa nih a ti. Aa bochanmi hriamnam timi cu khi minung ca sualnak a tuahmi hriamnam si ko lo maw? Aa bochanmi hriamnam kha a ti. Vialte kha ti aa kalpi dih hna ti si ko lo maw? Khuachia a chuah ahcun khuachia cu a chuak cang a thiang thlarau nih a uk cang ko na te in zuhmum le khaini hmum cu a tang ding timi cu phung si maw? A ngah maw cu bantuk cu? Cu hna cu ho hriamnam dah si? Satan hriamnam cu caah kuak na phiat zong ah na chungah Satan um ahcun a ngah ma? Kuak cu na phiat ko le na tein na chungah Satan um peng ko si ko lo maw? Kuak zuk cu Satan hriamnam i pakhat te lawng si si ko lo maw? Hriamnam pakhat te lawng si. Cucaah kuak zuk phiat ruang hi hell kalnak zong si lo, van kalnak zong si lo. A kan zuktertu khuachia ṭhawltu kha vancung kainak si ko lo maw? Vancung kainak si cun kuak a kan zuktertu pa a chuah cun kuak cu automatic in a chuak si ko lo maw? Sinain kuak phiat le kawl phiat tuk tek tek kuak a zu lomi khan tuk tek kha a si lo a hriamnam pakhat te lawng si a tam tuk khi porhlawtnak hna si ko lo maw? Hi ka an zernak te hna, hakauhnak te hna, leihnih ngeihnak te hna, puarhrannak te hna, mah lei zawn hmuihnak te hna, pumca pumsa duhnak tuahnak te hna vialte hi kha hriamnam a tam tuk. Kha lakah theitlai pakhat lawng si zukphung kha cu. Cucaah cun kha aa bochanmi hriamnam vialte kha aa kalpi dih hna ti tikah chunglei pa a kal ahcun a hriamnam an chung um ti um ti maw? Aa kalpi ti tikah leng an chuak dih si ko lo maw? Aa kalpi dih hna a ti. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a uk i minung thlarau a chungah a um tikah zei thil dah a cang ti ahcun a chungah ceunak nih a cang. Cucaah hi pa hi mihlun ma si cang, mithar, mithar si cang. Nunning hlun pawl kha porhlawtnak hakauhnak ruamkainak vialte kha chungman um lengah atu ah a chung ummi cu zeidah um cang? Pathian bia le thlarau si ko lo maw? Pathian cu thlarau a si caah thlarau le biatak in an nung cang si ko lo maw? Cucaah thlarau le biatak in an nun cang caah an nunnak uktu kha Pathian bia le Pathian thlarau si cang. Cucaah nun thlen timi cu theihnak thawngṭha in a ra si ko lo. Cucaah Bawipa nih cungah ahodah naa lak lai ti kha si. A tang ah va ṭum rih um ti ma zeidah? Na thlum ah ko na re na re na thlum ah re kha Khat le varal khi si mu. Khat le varal khi nunning thar si. Khat le varal hi nun hlun si. Nun hlun cu sualnak lawng te si. Khat le cu vanram zong ah tahchunh si. Khat le cu hell ram zong ah tahchunh khawh si. Khat le cu vawlei cung zong tahchunh a rai bak khi hell ram ah si mu. Kha voi khat te vun nek ta hmanh. Kha Michael si tiah cun Pathian nih a fapa ngeihchun a kan pek si ko lo maw? A fapa ngeihchun Pathian nih an dawt a kan dawt tinak he atu bia bia kan dawt in ti ve seh atu hi mu. Atu in kan dawtnak langhternak ah minung cu dawtnak langhternak dingah zeidah kan hman tawn? Laksawng si ko lo maw? Laksawng in kan dawtnak kong kan langhter tawn. Kha atu ah hin kan dawt tuk hei ti seh law zei khi dah in pe seh law a sang bik si hnga tiah keimah nih khua ka ruat cang. Ka computer in pe seh ti ka computer ka ngei rih si lo maw a dang. Cucaah caka pek zongah kan dawtnak kha a hme tuk rih. Camera ka ngei rih ka hin in pek dih rih khawh si. Power projector zong hi in pe rih selaw a ngah rih. Nan kan pek zongah pakhat a dang ka ngei rih ka cawk kha ṭhuat ṭhan khawh rih. Nan atu ah fa pakhat ti lawng ka ngei atu ah hin Elizabeth timi fanu ti lawng ka ngei. I Elizabeth kan pek ahcun ka fanu kan pek ahcun kei cu ka nei ti lo, fa zong ka nei ti lo. Sikolo keimah ca zong a tang ti lo. Cucaah cun Elizabeth kaan pek siang ah khan cun zeitluk in dah kaan dawt ti kha na theih si ko lo maw? Cucaah cun Pathian nih vawleicung ah hin a ngeih dih lungvar vialte zong amah ta si dih, inn pe dih ko hmanh sehlaw a duh le lungvar cu tampi a ngei ko ṭhan. Sinain Pathian nih a ngeihmi vialte cazin a tuak a tuak tuak tikah hin hihi a sung bik ko lo tiah a ruahmi cu a fapa ngeihchun a si. Amah ca zong a ngei ti lo, si lo maw? Cucaah cun a fapa ngeihchun khi ka a kan pek tikah zeitluk in dah Bawipa nih an dawt timi kha kan theihthiam. Nain mi tampi cu an theithiam lo. Si ko lo maw? Zeitluk in dah a ka dawt ti kan theithiam lo. Ngeihmi lakah pakhat lawng ngeihmi pek timi kan theithiam lo. Kan dawtnak a kan pek. Zei ruang ah dah kan dawt? Zei ruang ah dah hi tluk in kan dawt i zei ruang dah hi vialte kaa pek sian nak ti a ruang cu rak ka daw ve seh ti kan duh caah si ko lo maw? Rak ka daw ve seh ti kan duh ruangah ka ngeihmi vialte kan pek hi. Nain na ka dawt lo zei na ka rel lo cun a fak tuk ka caah a fak tuk si ko lo maw? Cu Pathian nih an dawt tuk le fapa ngeihchun a kan pek ti. Nain nangmah nih zei na rel lo cun vawlei cungah nangmah bantuk in mi vanchia vawlei cung um ti lo. Si ko lo maw? Dawtnak zei rel lo cu ṭihnung tuk. Zei rel cu ṭihnung tuk. Nain a lung a sau rih i i thleng rih seh ti an hngah peng ti tiang. Si ko lo maw? Aa ngaichih ṭheo lai ti an ruah peng. Cucaah a caan a za cang ti tikah atu ahcun Bawipa sin na rak kir tikah Bawipa a lawm. Si ko lo maw? A laksawng cohlan ding na rak rat tikah Bawipa a lawm. Zecaah cu hlan cu a zatawk cu na cawlcang ve cang ko. Na duh ning in na rak um ve cang ko. Sinatein atu cu Bawipa sinah a za cang na ti tikah kha caan kha Bawipa nih a hngah zungzal mi si. Zeitik ah dah a rak rat lai ti lawng te kha kan hngah peng Bawipa nih. Fapa tlau pa cu a tlau i duh tawk ah aa va num ko si ko lo maw? Na kal na vah khan Pathian kong na ruat bal maw? Zu na din ah khan bungsai na din pah khan Bawipa ṭhatnak kong na ruat bal ma? Ah, Bawipa ṭha tuk tinak kong na ruat bal ma? Ruat hlah. Zu na din lai tah thla na cam bal maw? Bawipa cu ka din khawh cak kaa lawm tiah. Baibal caan cu zei nan tuah paoh ah thla cam aw lawmhnak bia chim ti si ko lo maw? Lapak ti kan din lai zong thla kan cam si lo maw? Kannih cu rawl kan ei lai zong thla kan cam si lo maw? Zu na din lai zong thla cam ding si cu. Zeicah cu zei thil na tuah paoh thlacam ti cah khan nain zei na rak rel lo zia kha ka chim duh na hmu Pathian kha na rak theih lo zia kha na phung men cu na lu na phun mi tham cu na nu na pa le ai mi hmai Khrihfa na sinak hei langhnak sawh khi si ko le mu khi Pathian na dawtnak pakhat hmanh aa sai lo ka pawl kha. Cucaah fapa tlangpa a va i a pa chaw ro thil vialte aa kalpi dih lio ah khan aa kalpi le pa chaw vialte a hal le aa kalpi fapa tlangpa nih mah lio khan a pa kong zong a ruat bal lo. A pa ṭhatnak zong a ruat bal lo. Sinatein a pa nih cun nifatin te a hngah peng si lo maw? Lam or in zingka in te zanlei tiang a hngah zungzal, khua a cawn zungzal. Ka fa he a kir hnu tiah an cuah zungzal cu Bawipa nih hin. Si ko lo maw? Zeitluk in dah Bawipa nih an hngah cu na cungah hin maw? Ruahchannak a ngei tuk cu na cungah hin a kir ṭheo te ko lai aw pa cung hi a kir ṭheo te ko lai ti hi ruahchannak a ngei tuk kan Pathian nih. Cucaah cun a va kal i fapa tlaupa ti cu voikhat a celh ti lo tikah a rak kir si ko lo maw? A celh ti lo. Vok rawl petu a va cang cang. Mi nih zei an rel ti lo. A pa inn tu khan cun a sinum hna hmanh kha duh tawk in an ei an ding kho. Anih fapa a si ko mi pi vok rawl vok rawl a tli tikah khan a celh bak lo ni thla thli tla bak ko. Va kal sehlaw ka pa sinah va kir sehlaw Bawipa ka pa na fa ti awk ka tlak lo. Na sel te na ka cohlang kho ma tiah ka pa hi ka va nawl bak lai i a sal ti tel a ka ti cun vok rawl nakin aa ning deuhmi rawl tiang cu ka ei kho hnga lo maw ti ruahchannak he Bawipa sin ah kir si ko lo maw? Cucaah cun Bawipa sin a pa sin a rak kir bak te khan zeitin dah ti amah cu duhsah tein a rak kir ko si lo maw? Aa phuhrung tuk le nangmah nak hmanh aa phuhrung deuh le a sual kha zoh hmanh u. Aa phuhrung tuk ko natein a pa nih cun a rak hngah peng ko. A rak hngah peng ko nifatin te. Ni lawng kha a liam lengmang, thla lawng a liam lengmang, a fapa ra bal lo tikah zeitluk in dah a lungre theih lai mu. Kha vialte kha a orh peng. Cu bantuk Bawipa nih an orh peng. Zeitik dah a kir hnga tiah an orh, an hngah peng. A fapa a hmuh tikah khan a va tlik hnawh te a pa nih. Si lo maw? A fapa cu a rak tli lo cu. Amah nih a va tlik hnawh cu a pa nih. Si ko lo maw? Cucaah Pathian zei ti? Rak ka naih u, nan ka naih cun kaan naih hna lai ti si ko lo maw? Na vun naih tikah cu Bawipa nih tu naih aan tim colh tu hin an rak ṭhat hnawh colhmi si. Ka fapa tluk luk aan dawtnak si ti atu hin keimah a salpa hmang luk ah aan cawnpiak cu mu. Pathian bia nih an chimh cu. Keimah nih in uk hmanh ning, na pawcawmnak vialte cu na thinphang hlah, keimah ṭawn siseh. Keimah tu nih in uk cang ding, keimah nawl tu hi ngai ko. Keimah nih na ca hin ka theih deuh ee, an ti tu Bawipa nih si ko lo maw? Cucu Bawipa sinah na nunnak ap tikah tu ah hin ṭemṭawtu na ngei maw? Bawipa sinah a limun ding atu ah na nun ap na siang ko lo maw? Bawipa sinah Bawipa tu kawm chung ah um ding ah na duh ko lo maw tu hi? Cucaah cun a pa nih a va zuan tuah tikah a va kuh. Si ko lo maw? A kuh i zeitin dah si ti ahcun a pa nih khan a zeisel caan i map zeidah tuah cu a thil hlun kha zeitin a tuahpiak? A thil chiahru vialte kha a phoih dih si ko lo maw? A phoih dih a ṭawl an kholh dih ta si ko lo maw? Mah dih hnu zeidah a hruk? A pa nih puan thar a si ko lo maw? Puan thar puan thar kutdong hrawlh timi nawlngeihnak kutdong hrawlh timi cu hrawlh u a ti si ko lo maw? Kutdong hrawlh hrawlh tuah u a ti. Kutdong hrawlh timi cu monu mopa khan hrawlhmi kutdong hrawlh si lo maw? Cu bantuk nang le kei cu ahodah si? Jesuh Khrih mo kan si. Kutdong hrawlh a kan hrawlh timi cu Thiang Thlarau a kan pek timi kan si ko lo maw? Thiang Thlarau a kan hrawlh i puan thar nunning thar a kan hrawlh. Tu kong kong tha tu tha caw thau caw thau caw no te vun that tuah te. Ka fapa a hlan cu a tlau e atu cu a kir ṭhan cang caah a hlan cun a thi te. A hlan cu Pathian hmuh na thi cu mithi na si cu mithi na si cu. Sinain atu cu Bawipa sin a kir tikah minung e a rak nung cang e ti. Atu cu minung na si ve cang. Atu minung na si ve cang tikah nang cu aho fa dah na si ve cang tiah cun Pathian fa dah na si cang si ko lo maw? Pathian chungkhar dah na si ve cang caah Pathian fale hna cu Pathian innchungkhar an um, Pathian pennak tang an um, Pathian uknak tang an um, Pathian hruainak tang an um. Meheh kawm an um lo. Zei kawm an um? Tuu kawm chung an um si ko lo maw? Cucaah tuu kawm chungah a nunnak aa upmi vialte cu hei ti, ngai hmanh innka hram ah ka dir ka king e ti. Ahohmanh innka a kawn ahcun a ti. Si ko lo maw? Innka ka king timi cu khakha dah si ti cun tuan deuh thinlung kha na hmuh ti ko. Kan thinlung chungah khuachia ukmi vialte kha ṭhawl piak dih ding in amah nih hmunhma lak ding ah khan a rak ra. Cucaah cun amah nih hmunhma lak amah nih uk aan duh. Si ko lo maw? Cu uk dingah hodah kan pek? Fapa Jesuh Khrih a kan pek si lo maw? Hika a kan pek. A kan pek tikah zeidah kan ti hlah kan sak kha? Aa cenghngia le vate nih umnak kha an ngei cio si lo maw? Keimah lung chungah rung um tuah timi kha Jesuh Khrih Bethlehem khua ah a rak kan pek lio hla kan rak sak lengmang si ko lo maw? Kha kha fa fapa te kha keimah lung chungah rung um tuah ti. Na thinlung chungah vun i khup amah nih i duk hna seh Jesuh Khrih nih a thlarau nih i duk hna seh a kan ti. Vawlei a rak kan pek. Cucu cu cohlan le al ka si ko. A almi cu zeitluk in dah misual an si. A cohlangmi cu zeitluk in dah mi thluachuak an si. Si ko lo maw? Cucaah cun biathlam a ngan, pathum a hme, pakuanak ah zei a ti? Ngai hmanh, innka hram ah ka dir ka king a ti. Innka hram ah ka dir ka king. Khoika innka hram ah na thinlung innka si ko lo maw? Ka king. Kha ahohmanh innka a ka hon ahcun ti amah sinah ka um lai i a ti. Amah sinah timi cu khoika dam lai na chungah si ko lo maw? Annih zong ka inn ah ka um ve lai ti. Jesuh Khrih inn cu kan si. Jesuh Khrih a inn cu kan si. Kanmah hi Pathian inn kan chungah Jesuh Khrih um si ko lo maw? Sile amah cu ka sinah um ve lai te, annih zong ka sinah an um ve lai te. Atu Jesuh Khrih khua um. Atu kan chungah amah a thlarau um si ko lo maw? A thlarau sile amah Jesuh ta khua dam atu. Atu kan chungmi cu a thlarau si cu. Amah Jesuh tah khoi ka dah um. Ka va kal lai i zeidah ka ti kha nizan ah ka zohmi kha nanmah ca zeidah ka va tuah lai ti. Inn ka va sa lai ti si ko lo maw? Nizan kan zoh video si ko lo maw? Kha inn ka va sa lai i ka ra kir lai atu ho dah kan hngah? Jesuh rat si ko lo maw? Kan hngah i ka rak lak hna lai ti si ko lo maw? Kha cucaah cun amah chungah cun Satan ti ka kal le nan caah ṭha deuh zeicahtiah nan caah ti a dang pakhat bawmtu thlarau kaa chiah hna lai ti si ko lo maw? Amah ai ah ka kal le nan caah ṭha deuh ti. Cucaah cun atu kanmah chungah a kan chiahmi cu amah thlarau si ko lo maw? Thiang thlarau. Cucaah ka chung a ummi te mi cu teh ka sinah ka inn ah an um ve lai timi cu kanmah kha amah sinah vancung khua kan kaipi ve lai ti si ko lo maw? Kan nun chung zongah Thiang Thlarau a kan uk i kan thih zongah amah sinah kan kal lai ti. A fiang maw? Cucaah cu Jesuh Khrih nih innka a ka kingh te atu ah na thinlung innka. Cucaah cun na nunnak ah Jesuh nih khamtu lawng si lo bawi ah cohlan dingah atu ah biakhiahnak na ngei. Cucaah cun na khiak taktak lai maw timi kha tutan ah Pathian bia kan in cawnpiakmi a si. Si ko lo maw? Cucaah cun Jesuh Khrih na sawm bal maw voikhat te na chungah um dingah uk dingah aw hlan ah na sawm bal a um bal maw? Um bal hlah. Zeicah? Na rak sawm ko nain na kaa pali lawng na sawm si ko lo maw? Na sawm taktak lo. Si ko lo maw? Kha tuzan hika hin siapa rak riak dingah kan sawm. Sia Peter ralṭhiam rak riak dingah kan sawm. Cucaah nizan nan rak um nan rak luh le atu ah luhnak ah aa dang mi maw? Zeidah aa dan? Nizan ah ihphah cung ko si ko lo maw ve? Sinain zeidah aa dan nihin ah? Ihphah khu zong ṭha tein aa rap cang si ko lo maw? Ṭha tein aa rem dih aa bil dih ko lo maw? Aa dawh nizan bantuk khan phitulun um maw? Um lo. Ṭha tein tuah. Zeicah ka sawmmi a lang a lang cang si lo maw? Thurhnawmmi vialte kan phiat dih thiang tein cun amah rak ding kan sawm. Cucaah Jesuh Khrih cu a hlan cu na sawm ko natein na duh paoh na um te, na a duhnak paoh rak tlung te ko seh ti khin na rak sawm si ko lo maw? A duh le um seh, a duh le um hlah seh, a celh le um seh na ti le na zuk pawng he na chiah ti na si ko lo maw? Na zuk lang he na kui he na khai na kuak na chiah ti na si ko lo maw? A um duh maw Jesuh nih Thiang Thlarau nih um duh maw? Um duh hlah. Minung hmanh nih um duh maw khan cu um hlah. Minung hmanh um duh lai lo. Khuachia hmanh um duh lai lo ka ti khat lei cu nan a hriamnam tawng ah chiah si ko. Capo. Ka chim duhmi cu si cun na sawm taktak cun kha pawl kha thianhnak na tuah hau si lo maw? Atu zu na ding ti maw? Ding ti hlah. Timhlamnak ngai si lo maw? Zeicah na din ti lo? Jesuh Khrih sawm na duh cang caah si lo maw? Kha kuak na zu ti maw tu? Nihin na rak zu maw? Puai na khai maw? A dang ta zuk mun tuah mi maw? Um hlah. Zeicah Jesuh Khrih sawm na duh cang si ko lo maw? Atu cu timhlamhnak i phah na na sawm tak cang. Na thinlung innka hi mah innka bantuk si. Siapa ka sawm caah timhlamhnak na ngei cang tu ah hin. Cucaah a rak riak cang lai. I a rak riah tu cu ka um lo zong ka kal dak zongah inn an hawmh ahcun a hun dah phiah lai. Siapa nih phiah cang lai si lo maw? Kha kei cu kum te kha kei cu kai kum te lo a dang kum cang lai kha siapa kha na um cang ko ne ka ti kai atu cu thiang te ka tuah piak ka chiah ta si lo maw? Kha kei cu kum te ka chuah tak cang. Hi ka hmun thura kha a ho nih dah tuah cang lai? Siapa nih si ko lo maw? Zeicah siapa um cang caah khan amah nih thil a fim a fim le si ko lo maw? Hmun thur um le amah nih phiah cang lai. Cu bantukin atu cu nang nih tuah natin Thiang Thlarau kan sawm tikah cun na chungah Thiang Thlarau um tikah cun amah nih ṭau na lak cang lai na nunnak si lo maw? Na nunnak kha rian a ṭuan cang lai. Thiang Thlarau a rianṭuannak cu a si nun thiannak kha si. Nun sersiam kha Thiang Thlarau a rianṭuan si kha Baibal ca kha kau ta hmang. Um, khoi ka dah kan kau lai ti ahcun Philippi kha vun zoh hmanh u Philippi kha. Biakam thar biakam thar ah. Biakam thar ah Philippi kei catlap ahcun 278 a si. Na nih a zeizat um lai? Philippi timi kha. Okay. Philippi na catlap number ah khat lai lo. A ngan pakhat ka van zoh ah. Filipi ha Filipi a ngan pakhatnak e a mi paruknak ah zoh hmanh u. A ngan pakhat a hme paruk nan hmu maw? Kha cucaah cun rel hmanh a si. Cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a ṭuantu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu lim tiangin a ṭuan zungzal lai. Nan chungah rian ṭha a ṭuantu cu Pathian a si ti si ko lo maw? Atu ah kan zumh le kan chungah rian ṭha ṭuan cu kha a tang deuh kha vun zoh a tang deuh kha. Pakuanak kha van zoh pakuanak kha nan ca i thla ka cam tawnmi cu a ti si ko lo maw? Nan dawtnak ngaihmi cu te hngalhnak hngalhnak a hmaanmi le a chia a ṭha thleidan khawhnak fimnak le ṭhatnak siseh law a ti si ko lo maw? Zumhnak an chia ṭha thleidannak fimnak a ra lai siseh law ti kha a tang kha zong a hme pahranak kha maw? Cuticun kha rel hmanh usih. Cuticun a ṭha bik i thim awk kha nan hngalh lai ti hi a si. Si ko lo maw? Kha a zi tak kha tang kha rel hmanh cun kha rel hmanh. Cun thurhnawmhnak vialte le mawhchiatnak in Khrih ni ah cun nan luat lai. Zeidah ti thurhnawmhnak le mawhchiatnak vialte in kan luat lai. Si ko lo maw? Thurhnawmhnak vialte kha a luat lai te. Hleikhatnak kha zoh hmanh u, hleikhatnak kha a zici tuk mi si. Hleikhatnak Jesuh Khrih lawnglawng nih kha rel hna usih. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nunnak cu a khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai. Kha kan chungah cun Khrih a um tikah ziaza ṭha taktak a kan pek ti si ko lo maw? Khrih Jesuh lawng nih ziaza ṭha tak kan chungah rian a ṭuan le thurhnawmhnak mawhchiatnak an luatter i ziaza ṭha taktak Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi kha a vun chuak le cucu ho ca dah si lai ti cun Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah a si lai ti si ko lo maw? Pathian caah cucaah na nunning hlun kha a lo le nunning thar naa thlen tikah cun a si lai cucu cu nangmah caah maw ho caah? Nangmah caah ma na nun cang lai, ho caah na nun cang lai? Pathian caah a si lai ti kha si. Cucaah cun atu ah rian kan ṭuan ko si ko lo maw? Sinan kan cu Bawipa ṭihzah buin kan nung nain Bawipa nih rian zong a kan pek ṭhiamṭhiam si ko lo maw? Cucaah pa lung a nunnak ah atu Bawipa caah a nung cang sinatein rian a ṭuan ti lo vawlei cungah a duh paoh a nung cang lai ti si lo. A rian ca kha kan chim cang kha zeitindah kan ei lai, zeitindah kan i fenh lai, fenh ei kong pawcawmnak kong nan lungre thei cu vawlei mi hna nih an kawlmi a si ti. Cucaah amah ca rian zong Bawipa nih a timhpiakmi si ko lo maw? A timhpiakmi ko amah nakin a ṭha deuhmi Bawipa nih a timhpiak. Amah ca rian vialte. Cu bantuk in zeidah a si ti cun Khrih caah kan nung kan ti tikah Bawipa ca rian kan ṭuan cang cucu Bawipa sunparnak caah a si kan ti ko natein cucu zeidah a si ti ahcun Bawipa ca kan nung ti cu Bawipa hmaika zumh awk tlak tein kan nung cang i kan pum hi biakinn ah kan hman cang le Pathian ca lawng hmunhma kan pek cang tikah Zei a si cun Bawipa nih kan ca herhmi vialte zong kha thlau ah kan lakpiak dih ti si ko lo maw? Cucaah cun na chungah Khrih Jesuh Khrih nunnak pe dingah a tuah naa tim lo ahcun cu aa tim lomi vialte hna cu an chungah ka in hna lai ti. Cucaah thla nan cam tikah ti hal u law nan hmuh lai ti si ko lo maw? Cun kawl u law nan hmuh lai, king u law an onh hna lai ti si ko lo maw? King u law an onh hna lai kha. Mah kha vun zoh hna sih zei bal cang dah um ti ahcun mah bal cang kha zei cang dah um ti ahcun vun zoh hna hmanh lai. Matthai Mark Luke cawn khan um le zei ta kha dah ṭha lai ti cun Luke ta kha ṭha lai ti ka ruah. Zei maw Matthai le Mark le Luka hin zei ta dah ṭha deuh lai ti kha kan zoh ta lai. Zeicahtiah cun pakhat deuh ah khan fiang tein a van ṭial lo le. Lukta he ṭha. Hallelujah nan hmuh ti kha ti sawh ko na te khan Luke thawngṭha ahhin cun biatak tein zei kan ti lai Thiang Thlarau tiah fiang tein a ṭial a dang kha cu Thiang Thlarau tiah fiang tein a vun ṭial lo le kha atu nai i kan zohmi kha si ko. Atu nai i Pathian pennak kong Luke hleikhatnak kha atu nai khuachia a ṭhawng ngaimi pa nih inn ngei inn a ṭhawl tikah timi kha mah a cung te khan si lai mu. Mah kong he aa pehtlai ca khan si mu. Mah kong he aa pehtlaimi bia si ca khan a cung ah khan a ṭialmi a si. A cung a ṭhawng ngaimi pa kha a chuah khawhnak hnga ding ca khan zeidah hau ti kha si mu. Na chung i ummi ṭhawng pa teinak ding ca khan zeidah hau timi kha si kha. A ngan hleikhatnak kha nan hmu ma Luke hleikhatnak kha nan rak i denhmi hleikhatnak kha kha a hmemi kha zo in a hme pa zeizatnak na kan rel le ti cun kha pahranak khan zoh hmanh u pahranak khan nan mit kha mun zoh hmanh u mu ka rel hmanh lai maw zeicahtiah a ti na hmu ko lo maw a halmi paoh cu pek an si lai i a ti a kawlmi paoh cu paoh nih an hmuh lai a ti kha a kawlmi cu zeidah hal a kan hal a kan ti zeidah kawl a kan ti timi kha mu Pathian cu a kawlmi paoh nih hmu si ko lo maw ka khan zalo Motor a kan kawlter lo, si lo maw? Inn a kan kawlter lo, lo a kan kawlter lo, pawcawmnak dingah rian a kan kawlter lo. Kawl ding ah zeidah kan ti? Pathian pennak a kan kawlter si ko lo maw? Pathian pennak kha kawl hmasa u a kan ti. A fiang ko lo maw? Kawl ti tikah Pathian pennak kawl. Cun zei thil zei kan hal lai? Kha a kingmi paoh nih on kha hleikhatnak kha nan hmu maw? Nannih hringtu pale hna lakah ti nan fale nih nga an in hal hna ah rul a pemi nan um hnga maw? A ti si ko lo maw? Arti an in an in hal tik hna ah ti tlang ngaikuang cu na thei maw? Scorpion kha si maw? Tlang ngaikuang nan pe hna hnga maw ti? Hi tluk i nan ṭhat lo ko ah na hin te nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan Pa nih cun te amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai tiah a ti. Zeidah a halmi te? Thiang Thlarau si ko lo maw? Vancung khuami nan Pa nih khan te amah kha Thiang Thlarau a halmi cu ti tikah Pathian nih zeidah kan halter? Nan hmu maw ca ka relmi kha? A hme palei thum na kha nan hmu ma? Nan hmu si ko lo maw? Hi tluk i nan ṭhat lo ko ah hin ti kha nan hmu ko si ko lo maw? Nan kha a tangah zeidah ti? Vun rel hmanh. Hi tluk i nan ṭhat lo ko na hin nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun Vancung i a ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai, tiah a ti. Kha. Cucaah cun Thiang Thlarau hal ding ah a kan ti si ko lo maw? Thiang Thlarau a halmi cu an pek hna lai ti si ko lo maw? Cu hal u ti tikah tangka a kan halter lo, si lo maw? Vawlei chawva kan halter lo, zeidah kan halter ti cun Thiang Thlarau. Cucaah cun mi tampi an thei lo le Bawipa thlan cam paoh le cang ten hal lawng te si lo maw? Hal lawng te hal u law nan hmu le ti cu te na bia bantukin hal u law nan hmu le nan ti caah hi kan in halmi vialte na tlinter lai kan zumh. Cu Pathian duhnak si lo. Pathian nih hal a kan timi cu si a Thiang Thlarau lawng si ko lo maw? Kan nunnak pennak tiah kan hal. Na tuan lo dar khal ko si ko lo maw? Na nunnak uk dingah nan na co lo. Si ko lo maw? Na co lo nak a ruang zong tu na kan chim cang. Kha a donghnak bel ca pakhat kan rel lai le mah dih hnu ahcun thlacamnak kan nei hnga le maw? Kan donghnak a si te seh kha. A donghnak bel ca cu ka khan vun kau deuh rih law Johan kha nan vun phan lai. Si. Johan. Sorry. Johan kha vun lonh rih u law lamkaltu kha siseh Johan ta kha cun a fiang deuh lo le lamkaltu ah khan aa vun i fun deuh lai. Lamkaltu a ngan pahnihnak lamkaltu a ngan pahnihnak a hme pariatnak kha si ko lo maw? A 38nak. Nan hmu ma? 38nak. Peter nih timi kan hmu ma? Peter nih timi ka si ko lo maw? Kha vun zoh hmanh u. Peter nih annih cu a thawh hna i nan dihlak in a ti si ko lo maw? Nan dihlak ah khan nangmah kha a chim duhnak si. Nangmah kha cungcung kha a chim duhnak si. Kha nan dihlak in tinak khan kan rel tuah hna lai, rel tuah seh. Nan dihlak in pakhat hmanh kha na hmu maw? Kha rel hna usih. Nan dihlak in pakhat hmanh bau loin nan sualnak khan i mer tuah u kha. Pakhatnak ah zeidah kan fial? Nan sualnak khan i mer tuah u ti si ko lo maw? Atu cu cu na sualnak na mertak cang maw? Mertak na tuahmi pawl na tuah ti maw? Tuah ti hlah, na mertak cang si lo maw? Cun nan sualnak kha ti. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga kan sualnak a kan ngaihthiam nakhnga zeidah kan tuah hau timi kha tang ah pe si lo maw? Kha ngaihthiam nan si nakhnga pe tuah seh, chim tuah seh. Nan sualnak khan i mer u law a ti. Si ko lo maw? Sual ngaihthiam kan si khawh nakhnga ding caah zeidah ra hmasa? Kan sualnak in i mer si ko lo maw? Nan sualnak ngaihthiam na si nakhnga nan sualnak i mer u a ti. Cu hlan ah khan na sualnak na mer tak lo bu khan sual ka sual ka ngaichih na ti si ko lo maw? Na ngaichihnak a langhnak cu sualnak kha mer tak ta a hau. Zeicah ngaihthiam na si nakhnga si ko lo maw? Atu cu na sualnak na mer tak cang maw? Mer tak cang kha. Cucaah ngaihthiam na si cang lai maw? Si cang si lo maw? Na Pathian bia nih na sualnak na mer tak cang caah ngaihthiam na si cang. Cun zeidah ti? Jesuh Khrih min in tipil ing tuah u a ti. Tipil in si ko lo maw? Cun zeidah ra? Cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai kha. Zeidah nan hmuh lai ti? Pathian Thlarau, Thiang Thlarau laksawng si ko lo maw? Pathian laksawng cu Thiang Thlarau si ko lo maw? Pathian laksawng a kan pekmi tu ah hin nangmah nih hmuh ding naa tim ve cang. A cung step te na tuah dih cang. Tu hlan ah tipil na ing bal maw? Na ing bal. Na hrin ṭhan hlan ma na ing hrin ṭhan hnu ah? Na sual na kaltak hnu ah ma na in na sual na kaltak hlan ah? Kaltak hlan ah. Cucaah Bible ca ning in sual kaltak hmasat ma a ra tipil in hmasat a ra? Sual kaltak dih ah cu tipil in cucaah Pathian ning in ma na in Pathian ning lo in? Tipil na inmi na rak inmi kha Pathian ning in ma bia ning ma na in Pathian bia ning lo in? Pathian bia ning cu zeidah ra hmasa? Sualnak kaltak hmasa si ko lo maw? Mah dih hnu ah tipil in si ko lo maw? Mah dih hnu zeidah ra? Thiang Thlarau laksawng. Cucaah cun atu ah Thiang Thlarau laksawng cu thla kan cam lai le Thiang Thlarau cu pek na si ko lai. Cang in na si cang ko, na timh cang caah. Sinatein tipil na rak in ciami kha mah khakha Pathian bia ning in a si lo caah a hnu ah tipil na ing ṭhan ti lai. Biatak na theih dih hnu ah. Ṭha ko lo maw na pom kho maw? Na ing ṭhan ngam ko lo maw? Tipil in khi ti chung pil sawh si lo cu. Kan i Laimi cu tipil in sawh kan ruah le kan kum a tlin ruang kan va kal le mi hawi um ruang ah hawi in lio ve in ve si kan hei ti le kan paih men. Ka cong pei ti lio si ko lo maw? Zeihmanh sullam ngei lo. Zeicah cun mithar ka si tinak ruang cu. Mithar ka si ka sualnak kal tak cang hi za seh ti kan i kholh bak si lo maw? Nan ti mi cun kan sualnak kholh kho maw? Kholh kho hlah. A kan kholh kho tu tak cu Thiang Thlarau si ko lo maw? Sualnak mal tak ah Thiang Thlarau atu na tin co mi nang kholh ta. Mah kholh mi langhternak ding caah khan pum kha ti chung na tim si lo maw? Na thawh ṭhan cu Jesuh Khrih thawhnak la tho ve ti ka si. Nunning thar ka si ve cang ti ka si. Cucaah tipil ding ṭhan ti lai mu. Aa relrem tikah zeitik caan le aa relrem ka thei lo. Na relrem tikah Pathian mi hna sinah tipil ning ṭhan te lai mu. Cucaah atu Thiang Thlarau laksawng hmuh dingah naa ready maw? Ready ni cang si ko lo maw? Si, Bawipa ṭha. Cucun mi nih ti mi pakhat thlarau tlau zawn ruahnak a ngeihmi pa lu cung zong a ka lawm. Zeicah ti cun minung cu a hrin ṭhan ma hrin ṭhan lo timi kan theih khawh nakhnga ding caah zeidah a si ti cun a hrin ṭhanmi cu zeidang nak an ti an hawi maw an unau maw an chungkhat maw pakhat khat hi a thlarau hi khamh a si ve sual lai lo ti hi zawnruat ah kan ngei cang. Si kho lo maw? Cucu cu a hrin ṭhan hrin ṭhan lo timi thleidan khawh a si minung hi. Atu ah biatak na vun pawmmi na nunnak ah biatak na nun ahcun tikah zeidah nang zong kha nangmah bantuk a simi minung kha an hrin ṭhan lai lo ti kha na phang hmasa bik lai. He biatak an theih khawhnak kha lam na kawl ve lai atu hi pa lung bantukin. Khakha kha hrin ṭhan le hrin ṭhan lo tah khawhnak si dawtnak si. Cucaah cun ni nih pa lung zong nih na rak sawm caah khan ka lawm. Cun ni nih hi thil kan tuahtu le kan tuah piakmi pa hi kan rian kan ṭuanmi Pathian a si. Cucaah nihin ah kan cu chimtu lawng kan si nain nun thlen cu Pathian si amah thlarau si caah nihin ni ah Bawipa kut ah kan ap cang caah hin Thiang Thlarau atu ah thla kan cam lai. Thiang Thlarau kan sawm lai. Chungah Thiang Thlarau nangmah nih ka nunnak hmunhma ka uk cang law ka thinlung chung nangmah nih hmunhma la law ka nunnak dihlak in nangmah duh ning ka control cang. Ka mui ka pum ka sa vialte ka vialte nangmah kut ah ka nangmah nih ka control cang. Nangmah duhnak ka tuah kho lai lo nain ka tuah khawhnak ah Thiang Thlarau nangmah nih ka nunnak hi ka control cang na ti lai. A caan hawile pawl nih thil ṭhalo tuah ding an in sawm lai. A caan cun na tlau hnik sual tawn lai natein Thiang Thlarau nih a cawnpiak cang lai. Tlau kho ti lo ding ah. Si ko lo maw? Cucaah cun cu nun cu na Thiang Thlarau kha hal ka ti ve na hal hau kan hal hau si ko lo maw? Thla kan cam lai mah dih hnuah na nunnak kha Bawipa nih ṭawn a lak tikah nang cu mithar na si cang caah Pathian fa na si cang lai caah khan Pathian duhnak tuahnak ning khan na thinlung ah khan na rian ngan bik si cang lai si ko lo maw? Fale hna cu a fimmi cu an nu le pa lawmhter si. Cucaah Pathian a lawmhter ding rian kha kan rian hrang bik a si cang. Kan chuah thiang thlarau zong nih a kan bawmh ṭhiam lai i bawmtu si cang caah na tuah lo cu bawmh awk na ngei lo na atu cu na thlah cang si lo maw? Caah bawmh ding um cang. Si ko lo maw? Bawmtu si tikah khan bawmh ding um cang. Tuah hmasat lo cun bawmh awk um lo cu si lo maw? Kha rak ka bawmtu ti hna seh atu nan pahnih zeidah na kan bawmh hnga? Bawmh awk ah chimh hna lo cu si lo maw? Nan hika bizu ka ka vun cawi ahcun kha ka bawmh cun na kan bawmh si lo maw? Bawmh timi cu tuahmi lawng kha bawmh si. Tuah lomi pi kha bawmh ti a um bal lo. Cucaah cu atu ah na nunnak na thlah sualnak vialte na thlah dih na kaltak a fawi lo. Si lo maw? Minung fale thlah kha a fawi lo. Sinatein na tuah cang caah Thiang Thlarau nan bawmh cang lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak khat cang lai. Na chung zawtnak vialte kha a tam zawtnak Jesuh min kan thlak dih lai zapi tein chuah zawtfak kan hung ṭhawl dih lai. E na nunnak kha Bawipa sunparnak a ding caah tangmi vialte Bawipa sin kan dap cang lai. Si ko lo maw? Kha si le Bawipa sinah cu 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 tuah dingah na bia na khiak tak cangmi si ko lo maw? Na bawi ah na cohlang tak cang lai maw? Khamhtu ca lawng si lo, hell kalnak lawng ca si lai lo, hell luatnak ca lawng si lai lo, vancung kainak ca lawng si lai lo, na nunnak ah na bawi ca na cohlang ko lai lo maw? Jesuh Khrih ṭha Masa ṭha Bawipa sinah nunnak kan ap le thla cam lai mu. Na khuk na bil kho lai maw? Kanmah hmai si lo Bawipa hmai a si mu. Thla cam lai. Na thinlung in Thiang Thlarau ka sawm. Thiang Thlarau nangmah nih ka uk ko tiah ka nunnak vialte hi nangmah nih ka ser ko tiah Thiang Thlarau sawm lai. Thla cam piak lai mu. Kha mas cun hi kan caan hman si te. Kha si le bil thla cam lai. Nang zong thla cam piak lai mu. Kha na kut kha na kut pahnih kha van ah thler law ṭha kha thla cam sih. Hallelujah, hallelujah, Hosanna, a thiang tukmi ka Pa, ṭihzah upat tlakmi ka Pa, hmasabik ah ka Pa na min thiang kan thangṭhat. Sunparnak le lianngannak le upatnak vialte ka Pa nangmah ta si zungzal ko seh. Hi thlarau vialte a ngeitu ka Pa na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah ka Pa hi thlarau tlau nunnak vialte kham dingah ka Pa na Fapa ngeihchun Bawipa na rak kan pek i ka Pa na ngeihmi vialte lakah ka Pa a sunglawi bikmi pakhat te lawng na ngeihmi ka Pa na Fapa na rak kan pek i ka Pa cu Fapa na kan peknak na dawtnak cu ka Pathian Bawipa nih ka Pa thar na kan hngalhter i hi na Fapa zong nih ka Pathian Bawipa cu na Fapa Jesuh Khrih na kan pekmi cu na dawtnak na vel tangah Bawipa rak kir ṭhan cang in le Hallelujah ka Pa sualnak par thla din ka Pathian Bawipa na duh lomi vialte ralchan ah tuah cuahmah mi vialte nak in ka Pa na sinah ṭin dingah Bawipa timhlamnak a nei i Bawipa na duh lomi vialte ka Pa rak kaltak dih i ka Pathian Bawipa nangmah cu nunnak ah bawi caah Bawipa ei lak ṭhan ding ka Pa ni nih Bawipa nang na sinah a rak ṭhan tikah ka Pa nangmah nih Bawipa na sinah a rami vialte hna cu na hlaw hna lo ka Pathian nang nih cun ka Pa mi ṭha mi caah ka ra lo mizaw nih sibawi an herh bantukin ni nih ka Pathian Bawipa misual mi hna caah ka ra na timi kha ka Pa ni nih Bawipa na fapa misual caah Bawipa na na thengtheng te kha ni nih ka Pathian Bawipa na fapa nih Bawipa na fuh tikah ka Pa ni nih ah fale hna nih Hallelujah ka Pathian changreu nan hal tik hna ah aho nih dah nga nan hal tik hna ah lung nan pek bal hna nan ti bantuk in ka Pa ni nih. ni ah Thiang Thlarau hngalmi hna cu zeitindah Thiang Thlarau hngalmi cu pek lo dah an um chinchin hna lai tiin na bia na kan kammi bantukin Bawipa hi fapa nih Bawipa nihin ni ka pa a thinlung dihlak in kut thlir in na sinah Bawipa Thiang Thlarau aan hal tikah ka pa bia a kammi ka pa biakam a fek zungzal i van le vawlei cu rawk hmanh ka biakam ka hrawk lai lo tiah a titu Pathian na si bantukin na biakam Thiang Thlarau a ka halmi cu ka pek hna le na ti bantukin hi fapa nunnak ah Thiang Thlarau cu Bawipa nih na pek cang caah Bawipa ka lawm na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah. Thinlung chungah Satan mi ṭhalo pa nih rak chiahtakmi a hriamnam dihlak in a chiahmi thurhnawmhnak, zumhawmnak na rak chuakmi cuap vialte chan ah seh, cuap ṭhat lonak ruahnak vialte chan ah seh, kuya khainak vialte a rawkmi kal ṭhawt lonak zawtnak pupi zawtnak vialte le zu in a rak rami vialte thin a rak rawkmi vialte sin ah seh, Thurhnawmhnak in a rak chiahtakmi vialte, a chungthil rawkmi vialte zong Nazareth Jesuh Khrih min in a thar in damnak ding a nawl kan pe. Jesuh Khrih min chungril cuap thinlung kal thar vialte Jesuh Khrih min in a thar kan ṭheh piak dih ṭhan. Jesuh min in nunnak thar ni nih Jesuh min in kan pe. Jesuh min in luatnak nawl kan pe. Jesuh min in luat cang seh. Jesuh Khrih min in ni nih a far luat a si cang caah kan i lawm ni min thiang kan thangṭhat. Hallelujah ka Pa. Hi fapa cu luat a si cang. Hallelujah ka Pathian Bawipa kan i lawm. Thiang Thlarau nangmah cu hi fapa nunnak ah bawi na si cang i a thinlung ah uktu na si cang caah Thiang Thlarau nangmah nih hi fapa a tangmi a nun vialte cu na remh dih cang lai caah ka lawm na min thiang kan thangṭhat. Thiang Thlarau nangmah ukpi mi hna cu aho cawnpiak hmanh an hau ti lo tiah Bawipa na bia chung kan hmuh bantukin Thiang Thlarau nangmah na um cang caah kan hna ngam i ni nih amah te lawng um lio zongah Thiang Thlarau nangmah nih na tuk lai i thil ṭhalo kar hlan tik zongah nangmah nih chimhhrin cang lai i Thiang Thlarau nangmah pennak tangah um cang caah kan hna a ngam. Thiang Thlarau nangmah tu a nunnak a cawmkentu si cang law Thiang Thlarau pa duhnak le Pathian bia einak le Pathian bia ṭhennak ah Thiang Thlarau nangmah nih lam na hruai cang lai i a nunnak ah Salm caṭialtu pa bantukin a nunnak ah tuukhal nangmah na si cang lai i dinhmun ti pawng na hruai lai, thazaang thar na pek zungzal lai caah Bawipa ka lawm, na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah. Bawipa, nihin ah kan i lawm tuk. Bawipa, kei na salpa, Bawipa nihin nih ka pa mi vialte nih biatak thei hna seh, khamnak hmu hna seh tiah Bawipa na timi kha Bawipa nihin nih na sal kei le pa lung nih Bawipa kan rak hlat i kan ṭuan khawhmi le kan chim khawhmi cungah vial si minung nunnak thlengtu cu ka pa nangmah na si caah ka pa nangmah kan in bochan i nangmah sin lila hi fapa na kut thiang cungah kan in ap. Nihin ah hi fapa a nunnak cu vancung khua nunnak cauk chungah nunnak cauk min cazin chung khumh a si cang lai ti kan zumh caah zongah kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat. Hallelujah. Ka pa nangmah nih nunnak cauk chungah khumh cangmi min cazin cu zeitik hmanh na hlawt ti lo caah zongah Bawipa kan i lawm, na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa, na kut thiang chungah pekmi cu zeihmanh nih a hrawk kho ti lo na ti caah hi fapa nunnak taksa thinlung thlarau cu na kut chungah Bawipa kan in pek caah Bawipa nang nih him te Bawipa na rak chiah lai a nunnak cu Bawipa nang nih rak zohkhenh na khalh cang lai caah Bawipa na sinah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nih vanmi rel cawk lo zong nih ka pa vancung ah Bawipa mi thar hi fapa nunnak cauk chung min telmi ruangah an i lawm lai, ka pa nangmah na min thiang an in thangṭhat lai cung Bawipa kan mitthlam kan hmuh caah kan i lawm ve, na min thiang an in thangṭhat. Bawipa nih nih Bawipa kan tuahsermi vialte hna hi Bawipa keimah a si lo, Bawipa pa lung cungah a si lo, sunparnak vialte, lianngannak vialte, upatnak vialte a zapi ten ka pa nangmah nih co dih ṭhan ko tiah thihnak in a tho ṭhan Nazareth Jesuh phat lawng bochan in lunglawmhnak ka thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Ah, Bawipa sannak pe seh. Kha. Zong vancung mi na si ve cang le kan party na si ve cang ko.